Mazal-aɣ nettkemmil tirza-nneɣ dagi di tiɣremt-agi n New York City, akked Deḥman. Anda nella akka, Deḥman, tura dagi? Makka d-nelḥa di Neɛya, ha? Neɛya, nekcem-d amḍiq-agi qqaren-as Central Park. Central Park d yiwen n wegni anda llan yimɣan, llan isekla, llan iɣersiwen, iɣersiwen. Iɣersiwen, tajumma-ines tegda sin iberdan, ttelt n tajumma n New York. New York. Taɣremt n New York. Voilà, tiɣremt n New York. Ihi, ar dagi akk ttruḥun, am akka tettwalim, wid ad testeɛfuḍ, yella oxygène. Ixeddamen ttekksen lxiq dagi. Ixeddamen ttekksen lxiq, llan wid yettruẓun ifeṭṭren da, syin akkin ttuɣalen s axeddim-nsen. Ad faṣeɣ tagnit, a Deḥman. Deg usebter-inek n Facebook, melmi kan txedmeḍ yiwen n umagrad akken d ussnan, un article scientifique, anda akka yessewhem aṭas n medden, inak isekla akken nettwali, ccǧur, ma ihwa-yawen, d akken aṭas i iǧehlen ccǧur kkan seg waman seddaw wakal, d akken yeqqar yekka-d seg uzwu, azwu c'est l'air. Acku l'air yella deg-s lkarbun, ar taggara, a wi yufan, kečč tǧehdeḍ, taqbaylit-ik teǧhed mliḥ, mliḥ. Ad t-id-tesfehmeḍ i wid ɣ-d-yettwalin. Akka, ẓer. D tidet, ayen din igenwan, tura ma twalaḍ iseklan-agi, ad s-tiniḍ seg wakal, seg wakal i d-jemɛen ukli, tusemma tanga. Tanga, iswa-s, tanga, c'est la matière. Tanga, c'est la matière qui la constitue, i ttimɣuren. Ilaq ad teẓrem belli lukan ad neṭṭef, ad nexdem tasleḍt, l'analyse élémentaire n iferdisen n yiwen n useklu. Iferdisen, c'est les éléments. Les éléments n yiwen n useklu. Ad naf agar n 90% mačči seg wakal i ten-id-ijebbed, i ten-id-ileqqeḍ, maca seg uzwu. Dɣa nezmer ad d-nini, am akken neqqar s tefransist, c'est la solidification de l'air. Amek tura ad d-nessefhem asemdu-agi, asemdu meḥsub un effet. L'effet-agi, amek i d-iḍerru? Ma teẓẓuḍ kra n yimɣi, ama d taxellalt, ama aseklu amecṭuḥ, ma teswayeḍ aman-nni yettsummuten, yettsummuten, syin ɣer-s tilayin, talayt, la molécule, tilayin n H2, H2O, oxygène, ad tebbi, le O-nni yettaṭṭaf-d, akked le H yettaṭṭafen-d le carbone, le CO2 i yellan deg uzwu. Dɣa yettsummu-d akk le CO2, akk les éléments carbone, donc hydrocarbures, i yellan akk deg uzwu. Ɣef wacu i qqaren, donc, tizegzewt, c'est ça? Tizegzewt-agi tekka-d deg wannect-agi. C'est pour ça, bon, aseklu, c'est une matière organique, yella deg-s le carbone, l'oxygène akked l'hydrogène. Ina. Donc, c'est hydrocarbone. Hydrocarbone, H, CH. CH. Donc, ihi, d asenṭeḍ akken iferdisen-agi yeǧǧan, tella-d la solidification, fi teqqareḍ, i tt-yeǧǧan, yettili-d useklu. Yettili-d useklu. Wagi d ayen aṭas ur neẓri ara annect-agi. Aṭas ur neẓri ara akka. Ittusemma, aṭas i yettɣilin d aman-nni seg wakal i d-ijebbed akk ayen yellan, tafekka-ines. Tafekka-ines. Tafekka-ines, am akken seg wakal. Aha, mačči seg wakal i tt-id-ijebbed, ittsummu-tt-id seg uzwu. Ihi akka, ma yella teẓẓiḍ, deg umedya, ma yella teẓẓiḍ kra n yimɣi neɣ aseklu di tebḥirt-ik, neɣ di tebḥirt, neɣ bɣiɣ ad d-iniɣ, acu bɣiɣ ad deg wagur lmezwaɣ, sur la planète Mars par exemple, ad s-tiniḍ ad nruḥ ad t-nessew, ad yimɣur, ur yettimɣur ara xaṭer ulac atmosphère. Ulac l'atmosphère, ulac azwu, ihi ur tezmir ara ad tili tudert dinna. Akka i tt-nessen dagi, deg wakal, deg wagur-agi-nneɣ n wakal. Daɣen siki yeḍra-d, siki n tmezrak Ddeḥman, teḍra-d akken yiwet n tnaɛurt akken, Falcon tis tesɛa waqila. Falcon 9. Elon Musk, i d-iɣlin ɣef Tiziri. Ɣef Tiziri. Ɣef Tiziri. Meɛna teǧǧa-d un cratère, meɛna ulac l'effet-nni i nessen. Lukan i d-iɣli deg wakal-nneɣ, deg umtiweg akal-agi-nneɣ, ahat ur d-ittili, ahat ur d-ittili le cratère, acku ad imezwar yakk. Amek ad tfehmeḍ annect-agi? Tura, d tidet, nekkni, azwu, tigennawt i s-neqqar, tigennawt, wala, l'atmosphère qqaren-as tigennawt. Tigennawt, l'atmosphère qqaren-as tigennawt. Tella tudert sufella n wakal, acku tella tigennawt. Acku tella tigennawt, am wakken d taduli. D taduli tebda akk wuguren i d-itekken, izenẓaren i d-itekken seg le cosmos, ayen umi qqaren les rayons cosmiques, izenẓaren ikosmuten. Lemmer ad d-ɣli, ad iniɣ tura, tazungurt, tazungurt, c'est un météorite, hein, un météorite, lemmer ad d-yeɣli, akken kan ad ikcem di tegnawt, l'atmosphère, tesɛa azal n 200, 200 kilomètres. Tesɛa azal n 200 kilomètres. Di 20 neɣ 30 kilomètres n imezwura, yakan ad yaweḍ, taẓɣelt-ines, sa température dépasse les 2000 degrés. Yettusemma ad ifessi. Ad yuɣal c'est une boule de feu. Syin ɣer-s bac ad ikemmel, akken ad ilḥeq ar da, ad ilḥeq d takka. Ad ilḥeq c'est de la poudre, pratiquement. Ḥaca ma yella azungur-nni d ameqqran, yugar ad yili yesɛa, uqbel ad d-ikcem, ad yili yesɛa un diamètre critique neɣ une dimension critique yugaren 100 mètres. Ma yella yugar 100 mètres, meqqer 100 mètres, ma yella yugar 100 mètres, 100 lmitrat, yezmer ad ilḥeq, ad ilḥeq d amecṭuḥ, ad ilḥeq am uẓru akka ameqqran. Ad d-yali ɣef wakal. Ad d-yali ɣef wakal. Ma yella deg wagguren nniḍen itezzin i tafukt, icban Vénus, Mercure, neɣ imtiwgen nniḍen. Imtiwgen, neɣ qqar-as nekkni aggur, pour les planètes. Aggur, pour les planètes. Aggur, mačči d la lune? Aggur, aha, win qqaren tiziri. Tiziri. Voilà, tiziri. Aggur, dɣa t-id-nini kan akka, akka ad t-sfehmeɣ acimi. Planète, tekka-d si legrek, ça veut, lmeɛna-s, planète. Planète, d acu, ça veut dire d itri yettembiwilen. Yettembiwil. Axaṭer itran nniḍen irkelli, lukan ad teẓrem, ur ttembiwilen ara, sɛan yiwen kan, werǧin ad mbiwilen. Lukan mi ttembiwilen, qqaren-asen planète, yettusemma ttembiwilen, ttuyiren, uyir s tcawit ad d-yerr uyir, nekkni s teqbaylit, aggur, donc aggur, d acu? D taɣawsa deg igenni, ittembiwilen, ittuyir, ittuyir, ugir, aggur. Ata acimi. Donc, ɣef annect-nni, planète s tmaziɣt, isem-is aggur. Tura ma yella d aggur neɣ d winna, neqqar-as aggur n tziri, c'est-à-dire l'astre de la lune. Voilà. Voilà, l'astre de la lune. Donc, ma d-tiniḍ la lune, neɣ un satellite naturel, oh, tu peux dire une lune, les lunes de Jupiter, hein, voilà, donc lune veut dire aussi satellite naturel, hein. La lune, c'est tiziri, donc, tiziri n ubdir. Ubdir, c'est Jupiter. Tizira, tiziri, yiwet, tizira. Voilà, aṭas n les lunes. Aṭas n les lunes i yesɛa ubdir. Ad nawi awal, win Galilée, Galileo, asmi, voilà, asmi s-yenna, mačči d iṭij i yettezzin ɣef wakal, maca d akal i yettezzin ɣef yiṭij. Asmi iwala ubdir, Jupiter, s la lunette-ines, tismuqal. Bac ad teẓrem kan, lunette, ansi d-ikka, ikka-d si la lune, la lune. Awal-agi lunette, c'est la lune, axaṭer iwala itri-agi teqqareḍ. Itri-agi, s ṭṭalyanit, deg umedya, les lunettes n nnwaḍer, nneḍḍara, testeɛraf nneḍḍara, ttwalin, ça n'a rien à voir avec la lune. En italien, occhiali, occhio, oculaire. Tiṭ. Oculaire. Oculaire, voilà, meqqar ar tlatinit. Mais s tefransist, voilà, qqaren-as lunettes. Mais ifransisen qqaren-as lunettes. Acimi s-qqaren lunettes? Axaṭer yes-s i yettwali, i iwala winna, Galilée Galileo, tizira n ubdir. Dɣa yeqqim-d les lunettes. Dɣa din i d-yeǧǧa tikti-nni d akken d akal, d amtiweg-nneɣ, d akal-nneɣ, d aggur-agi, akal-nneɣ, isḍewwiren ɣef tafukt, mačči akken i yellan zik ttxemmimen belli d tafukt i isḍewwiren ɣef akal. Ptolémée, Ptolémée. Le système-nni Ptolémée zik, qqaren-as le système géocentrique, yettusemma am akken d akal i d talmest, i d talmest n umaɣrad. Yal taɣawsa, yal agu, tezzin akk fell-as, netta yenna-yas lemmer d tidet, acimi ubdir ad tezzin fell-as, ad tezzin fell-as tzira. Dɣa dinna i d-yefka taseflalit, yenna-yas d tikerkas, meḥsub d akal i yettezzin ɣef yiṭij, mačči d Usqam-as-d ɣlayet imir, usqam-as-d ɣlayet, ḍefren-t, nnan-as ilaq ad d-tuɣaleḍ deg wawal-ik, neɣ ma ulac ad kem-nesserɣ, akken i s-nexdem i Bruno Giordano. Axaṭer mačči d ayen yellan deg yidlisen iqedsen imiren, les livres sacrés. Ilaq ad teẓrem imiren d taklizya i iḥekmen, l'église, hein, donc d taklizya i iḥekmen, win yeffɣen i win i d-teqqar nettat, ad t-sserɣen. Am tura qqaren-d win yeffɣen i ubrid n Ṛebbi, ilaq ad t-sserɣen. Voilà, ilaq ad t-sserɣen. Akka. Akka i s-xedmen i Bruno Giordano, i yezwaren Galilée Galileo. Ma d Galilée Galileo, mi d-iḥḍer inat, yuɣal-d ar deffir, yenna-yas, teqqim-d la citation, tasebdart-nni, et pourtant, elle, Yella-d awal et pourtant, yettwassen, voilà, et pourtant, et pourtant. Ɣef wakal. Xaṭer zik akal ɣer ur yettembiwil ara, hein. Ok. Yeǧǧa-d, yenna-d awal tura kan, ameɣrad, ameɣrad, yenna-t-id, netta yenna-t-id s ṭṭelyanit. Pertanto si muove, si muove, ça veut dire elle bouge. Ok. Ad d-nesmekti kan Galilée ilul 1564 waqila. 64, akka. Axaṭer gar-as akked Ddeḥman xemsa n leqrun. Ddeḥman ilul en 1964, c'est pour ça yecfa-yas, rebɛa leqrun, rebɛa leqrun. Rebɛa leqrun mbeɛd lula, daki. Akka. Donc, kan ad tecfu, u Galilée daɣen ilul di temdint anda akka yezdeɣ Ddeḥman, voilà, d acḥal n tmriwin tura di Pisa, di Pisa, din i ilul, ilul di Pisa. Akka. D taḥawat kan tamecṭuḥt nekkni dagi di New York. Ur deg-s ad nesɛeddi kra n temsirin n tussna, d taki tussna, ihi, mazal ad nfareṣ tagnit ma yella dagi Ddeḥman ad nawi yid-s awal nniḍen. Tanemmirt-ik a Ddeḥman. Tanemmirt a Racid, tanemmirt-nwen kunwi ad d-iḍefren. Ihi, qqimet di talwit.